Salve família, Clés Mano ku MC Pika dos Pika Antes nu kumesa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like família Família, ka bu skese família, deixa aquele like pa subi retenção no YouTube família Si bu deixa aquele like, dja bu sabe qual é, é de graça ka pa paga no família Nu sem fala nha foi, nu sem da um momento de publicidade sem sem Família, T-Bray kaba lansa novu múzika Ruspeta Nhos bai na kanal di T-Bray Monteiro Nhos bai na kanal di T-Bray na YouTube ta parse novu múzika ki el lansa li Kanal sta ku poku inscrito Nhos bai la nhos subscrete subscreve Bom, nhos ben li pa Punga MC Família Tudu ken ki ta fortalese Nu bai dexa T-Bray forti ok Nu bai dexa T-Bray ku 100 inscrito família N ta konta ku nhos di korason família Nton nu sen fala gosi sobri Toru da si opinion sobri kel múzika Sobri en termu di stória ki sta ta rola en termu di múzika kauverdianu, sobri kel séna di Salamita, Jocelyne, ki sta ta surji na net, bu ta ntende? Un séries di krítika a múzika di Kabu Verdi. Tudu ben da si umildi opinion, undi ki el ben fala sobri múzika di Kabu Verdi, bu ta ntende? Toru fla ma el ka ten nada kóntra Jocelyne, nada kóntra. Salamita. Nton gaju ben da se opinion kuza ki sa ta pasa dentu familia. Na nha opinion musika di Kabu Verdi sa ta fika fraku memu, sa ta dixi kada vez mas. Sta alguns ki sa ta manti memu, ok? Ten alguns ki sa ta traze senas, kuzas brutu, pizadu memu, ki kada dia sa ta riprizenta kultura di Kabu Verdi ben riprizentadu, ku txeu inerjia puzitivu memu. Sa traze un musika konsistenti, un musika ki ta da pa obi. Mas un restu gosi li sa traze un musika so ma dja traze, so ma dja traze, ka meste sabe si sa ta influensia jovens o ta traze jovens pa kaminhu mariadu. Whatever, ka meste sabe, so kre faze faze música, ganha se dinheru, já foi, ka sabe ki danu ki sa ta faze na sosiedadi, bu sa ntende? Alvês un monti kuza ki artista ta faze ki pesoas ki ta kurti kel artista ta faze tanbe, bu sa ntende? Es ka sabe ki konseitu ki artista ta vive kel vida, o ta faze kel stória, o si música é un stória, o si klipi é un stória. Bom dia, bom dia, boa tardi. N ka podia dexaba di da nha opinion, e so nha opinion, é ka absolutu. Bu ten di bo, kel otu ten di sel. Nada kontra Joseline, nada kontra Salamita, mas nha opinion é kel-la. Múzika sta sima sta, pamodi nos sosiedadi di Kabu Verdi ka tene bazi ninhun. No ta adora Deus ki ki ne ka di ses, ne ka di nos, ne ka di ningen, ki ka izisti. Ba ta ntende? Nu ka ten bazi. E sima un planta sen raís. Kualker bentu e ta kai, e ta baza na txon. Ka nhos spera un múzika di kualidadi ku bon mensajen na sosiedadi sima di nos. Ka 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 nhos spera. Trabadju ten ten ki ta fazedu trabadju i prufundu. Nu meste diskoloniza nos menti. Nu meste konsiensializa. Nu meste sta mutu algen alienadu, maioria. Agora ka nhos ben spera bon mensajen na kes sosiedadi la asin sima sta ta i ten tendensia a piora i kes artista ki ta fika ta riklama ta manda boka di MCs keli keli kela keli kela un di nhos ta pasa txeu kuza na Kabu Verdi un di nhos staba un di nhos ta da pa un artista e ka so subi palku resebi kaxe i bai embora ten ten responsabilidadi susial un di nhos Ha? Nhu, ki kuzê ki nhos ta faze pa nhos muda vida di, pa nhos kontribui pa nhos muda vida di komunidadi, nen se ka finanseramenti, mensajen i, i vós, prizensa, ka ningen ka ta da kara. Gosi ku nhos ta reklama di kuzê? Sta mariadu sin, ten mun trabadju pa faze, sin sinhora, ten. É pa nu djunta. É ka pa nhos ben fika li nhos ta fla, ah, keli, kela, keli, kela. Nau, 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 nau. Kuza é mutu más prufundu, é ka múzika, nau. Kuza é mutu más gravi. Foi. E putus ka meste sabe, algen ka meste sabe. Es ta faze kel ki es atxa ma dja da, es ta faze. Pabia N ta poi kel vídiu di toru dexa se novu opinion, dexa se opinion. Nhos ta tra nhos própi konkluzon kuse ki toru fala pa se própi, pa si própis palavras. Bu ta ntende? Sima el fla, múzika, artista é ka toa. Bu ta ntende? Artista ten ki ta faze pa si papel sosial, ta faze se sénas i tenta motiva jóvens pa kaminhu dretu. Bu ta ntende? É ka so, kónta el fla so pega kaxê, baza enbora. Nau. Bu ten un papel na sosiedadi. Kuzê ki MCs faze ki konkista povu pamodi MCs tenta mostra un stilu diferenti ok i tenta mostra umildadi pa pesoas tenta djuda pesoas i sta mas prósimu komunidadi kel-la ki pasa pesoas gosta di es mas txeu i kel onda la ki surji ki traze txeu manera di kanta i pesoas kada vez mas ta faze ses sena ok mas MCs sta ta surji na merkadu mas artistas sta ta surji na merkadu tudu ta ganha se pon mas Alén di tudu var, alén di pa parse no, ka faze un kuza ku txeu kualidadi, ku txeu senas, ben produzidu, ben tokadu, ki ta da pa obi, ok. Família nta pui kel vida pasa tanbe, ka nhos skese tanbe, Toru kaba lansa novu son tanbe ki txoma Gomara tanbe, nho bai nho ba sisti la tanbe, ok. Ka nhos manda pun MC, fui. Família, nu ka sa faze vídiu txeu pamodi e ka sa ta da, mas e se kual é.